Here, you know what this is? It's a snowball. I believe that nicotine is not. What size is your carbon footprint? The carbon footprint, that I don't know. Þau sem hafna hlýnun af mannavöldum nota aðalega 3 aðferðir við málflutning sinn. Svo fyrsta hefur verið kölluð afneitun. Fólk hreinlega hafnar sönnunargögnum eða túlkar þau rangt. Í öðru lagi talað afvegaleiðingu. Athyglinni beint annað og frá kjarna máls með misvísandi og falsfréttum. Þetta hefur stundum verið kallað Smjörklípu aðferð. Og í þriðja lagi nokkurs konar dómsdagstal sem leiðir til seinkunar aðgerða, því það sé einfaldlega of seint að bregðast við. En hverjir hafa hagsmuni af því að horfast ekki í augu við vísindalega staðreyndir? Og hvað getum við sem einstaklingar gert til að koma í veg fyrir að málflutningur af þessu tagi, sem byggir ekki á vísindalegum rökum, skjóti rótum? Rex Tillerson, forstjóri olíufyrirtækisins ExxonMobil, verður næsti utanríkisráðherra Bandaríkjanna. Tillerman hefur varað við afleiðingum loftslagsbreytinga en fyrirtækið hans hefur samt gert lítið úr þætti jarðefnaeldsneytis í hlýnuninni. 70% of our global carbon emissions come from just 100 fossil fuel companies. They don't want us looking at that footprint and demanding policies to deal with it. They want us focused inwardly. And by the way, it's a great way to get us arguing with each other over personal behavior. And then it plays into the strategy of dividing us. And we no longer speak with a single voice demanding action. You know, the old climate war was this assault on the scientific evidence for human-caused climate change by fossil fuel interests and other organizations promoting their agenda. The problem is that people can see the impacts of climate change now with their own 2 eyes. They can see the impacts of climate change playing out in real time. So these forces of inaction can no longer claim that climate change isn't happening. That's just not credible. And so they haven't given up, but they have now engaged in other tactics, and that includes efforts to deflect attention away from the needed systemic changes to individual behavior, to make it seem like it's just a matter of us as individuals acting rather than regulations and policies that will collectively move us in the right direction. Alltaf verið að reyna að fela einstaklingum ábyrgðin að gera eitthvað sem ríkið á að gera. Þú átt ekki að fljúga jafn mikið, þú átt ekki að gera þetta, þú átt að safna plasti. Sökudólgurinn ekki almenningur, sökudólgurinn þessi fyrirtæki og það kerfi sem við erum í, sem að verðleggur á engan hátt og tekur engan hátt tillit til alls tjónsins sem að losun jarðefnaeldsneytis gerir. We also see petrostate actors. It's really a combination of organizations and front groups that we see engaging in this messaging that are funded, for example, by the Koch brothers, plutocrats who have helped fund climate change denialism for decades. We also see many of the organizations, the dark money organizations that are funded by ExxonMobil and other fossil fuel interests. Russian trolls and bot armies that are used on social media to create conflict, get climate advocates fighting with each other. Bot armies are often used to attack climate policies, to attack efforts to put a price on carbon. Sáum þetta til dæmis í Frakklandi þegar frönsk stjórnvöld ætluðu að fara að setja skatta, mikla skatta á bensín. Og þá reis almenningur upp, gulu vestin og marseruðu gegn því vegna þess að viðhorfsbreytingin var ekki komin í gang. Og hugsanlega þarf að vinna þetta í einhverjum stigum, vekja almenning upp til vitundar það að það örlítill hluti heimsins að losa allra mest og segja við þurfum að setja kvóta á losun. Við þurfum að banna að tilteknir einstaklingar geti losað jafn mikið og 1000. We are so close to finally seeing the action necessary, and we have to recognize these obstacles that are still being thrown in our path. We have to make sure that those people that we know who become sort of victims of the doom and despair mongering, that we help them along. We explain to them that no, the science does not support
a scenario of runaway warming. We haven't gone past the tipping point. There is still time to act to prevent catastrophic warming of the planet. Tell them the truth and help them be engaged and be back on the front lines demanding action, demanding change. Það hefur oft verið tekið sem dæmi að á stríðstímum sé tiltölulega auðvelt fyrir stjórnvöld að þjappa almenningi saman og sannfæra að bregðast á einhvers konar sameinaðan hátt gegn utanaðkomandi ógn. Ef við horfum til dæmis bara á COVID og hvernig til dæmis íslensk stjórnvöld brugðust við COVID, þá gerðu þau það með ýmiss konar takmörkunum. En það var almenn sátt það. Íslenskur almenningur var nokkurn veginn sannfærður það að lækningin væri ekki verri en sjúkdómurinn og það þrátt fyrir að það væru hópar í samfélaginu sem hömruð á slíku og það reyndar forveitilegt að hafa það í huga að þetta eru nokkurn veginn svona sami hópur hugmyndafræðinga og hefur núna nánast 30 áratuga skeið talað niður vísindalegu þekkinguna í loftslagsmálunum. Aðalatriðið þetta að það ekki hægt að breyta hegðun fólks í gegnum löggjöf og gegnum takmarkandi löggjöf án þess að vilji kjósenda fylgi með.